Serius, di IG ada fitur sound effect-nya loh. Ternyata IG sudah nyiapin sound effect yang bisa kamu tambahkan di konten kamu. Jadi makin banyak interaksi kan? Dan juga bikin konten kamu terlihat lucu dan kreatif. Gini nih caranya. Simple kan? Jangan lupa follow untuk tahu tips dan trik editing lainnya.